Тав пиччемӗр кӗнекешӗн. Чӑваш ҫыруне ӗне ҫинӗ, теҫҫӗ. Ӗни пулнӑ тесе тӗспе хӗп-хӗрли. Анчах ӗнесем ҫыра вӗт ҫимеҫҫӗ. Утӑ е улӑм вӗсемшӗн кирли. Ӗне сӑлтав мар-тӑк мӗншӗн-ха сӗтнӗ? Чӑваш ҫыннисен кӗнеки авалхи. Пулнӑ пулсассӑн епле-ха вӑл пӗтнӗ? Чухӑн-ши пулнӑ чӑвашӑн чӗлхи? Ҫук. Пулнӑ вӑл, пулнӑ чӑвашӑн ҫырулӑх. Чӑваш кӗнеки тата юрӑ ҫемми ҫырнӑ, вуланӑ, пурӑннӑ тулӑх. Пин ҫул вунӑ ӗмӗр чӑваш племми. Анчах хӗрелсессӗн шывпа Атӑл шывӗ тӑшман тапӑнсан пӑлхар ҫӗрӗ ҫине тапхӑр пуҫланнӑ хӗсӗк те йывӑр, авса хунӑ пусмӑр чӑваш ҫыннине. Юнне шеллемесӗр хастаррӑн кӗрешнӗ, пурнӑҫшӑн пирӗн мӑн асаттесем чӑлпар сӑранмасӑр ҫынпа ҫын пӗрлешнӗ, чӑваш ӗмӗр-ӗмӗр сыв пултӑр тесе. Тискер, вӑйлӑ пулнӑ тӑшман, вӑл сӳнтернӗ чӑваш халӑхне, пӑлхарсен ҫӗршывне. Ҫуннӑ ҫырулӑх, ӑна вут пӗтернӗ, ӗне евӗр ҫинӗ вӑл кӗнекене. Ҫырулӑх утланнӑ чӑвашӑн, ах Турӑ, епле-ши чӑтас та епле пурӑнас, епле аталанӗ чӑвашӑн культура, мӗнле вӑй тӑратӗ, сыватӗ ӑна. Ак ҫитнӗ шуса вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр. Яковлев килнӗ тӗнче ҫуттине. Ҫӑва патне кайрӑр сирӗн ҫав ӗмӗр, хӑтӑр ҫинӗ чӑваш ҫыруне, тенӗ ҫапла вӑл. Ҫырнӑ алфавит. Шкул уҫнӑ парса юлашки укҫине. Йывӑр пулсан та вӗрентӗвӗн лавӗ туртнӑ ӑна шеллемесӗр вӑйне. Пур пирӗн паян ҫырупа кӗнекемӗр. Ӑна вӗрентесӗ халь шкулсенче. Сана тав туса, Иван Яковлевич, пиччемӗр, таватпӑр пуҫа ҫӗре ҫитиччен.